tauaofia maia le polokalame i lenei taeao malulu. Lau Afioga Amata, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia Tavai faapea foi le tatou leitio, ia aemaise lava le faafogafoga tapuai o si o tatou atunuu le maleifua mai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, ia aua le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua, tama ma tina matutua, aemaise si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia e faatalofa atu ma le agaga faaaloalo lava i lenei taeao fou, Tavai. Malo, malo faafetai tele mo le faaavanoa mai o le taimi i lenei foi taeao. Sa ta talanoa i le vaiaso na tea atu nei a o loma ai le fono ma le taitai o le ACT Party. Ia ma faipule foi, ou te iloa lea sa i ai lau Afioga Femata i le tatou Fale Samoa. O a ni vaega taua aua o lea ou te iloa lea e tulituliloa le atunuu. Po o le a se lagolago a le ACT mo le tatou mau sitiseni foi i Niu Sila nei faamolemole. Ia faafetai lava Tavai, taua ia o le faamanatu mai aemaise le feiloaiga matagofie feiloai ai le tatou atunuu ia ma le taitai foi o le ACT Party le susuga ia David Seymour. Ia ua uma le laasaga lea na laasaga muamua lea na fai ai tatou submissions. Ae lea ua faagasolo nei le tafatolu o le Pacific Leaders Forum, o le Fono Faufautua a Samoa ma le Mafutaga a Faifeau Samoa, lea la ua faasolo agai i feiloai ma pati eseese o le Palemene i Niu Sila nei. Lea la na amata i le ua maea ona feiloai ma le Green Party, lea la na sosoo ai ma le ACT Party i le vaiaso tea nei. Ia matagofie lava, e momoli foi le agaga faafetai i le taupati mai o si o tatou atunuu, ia e faamautuina lava le mau o le toe faafoi mai o le sitiseni o tagata Samoa mai Niu Sila. Ia, sa feiloai fiafia foi ma le Afioga i le Taitai, po o le foi o le a avea ma Sui Palemia o Niu Sila, Honourable David Seymour. Ia, ma ua aumai lava lana lagolago ma talosia ia tatou submissions, ia tele submissions e la silasila i ai le Palemene, ia a ua saunoa mai lava o le a lagolagoina le mau o le tatou atunuu. Ia o se tala fiafia lea e faafetai ai foi i le tafatolu o si o tatou atunuu, i le Fono Faufautua ma le Taitai o le Pasefika, ia aemaise lava le lagolago susuga i faafeagaiga i le Mafutaga a Faifeau Samoa, ia ua matagofie ai lea aso e tusa ai ma le feiloaiga. E le na o David Seymour, sa i ai foi nisi o lana pati, ia ua matagofie ai le feiloaiga i lea taeao, Tavai. Malo faafetai. Ou te iloa lea sa i ai le faamoemoe mo se feiloaiga ma le National nei vaiaso pe ua matau atu ua le faataunuuina lea faamoemoe, Afemata. Ioe, ua faigata ona maua se avanoa ma le Taitai, le Afioga i le Palemia, e tuutuuna ai foi ona taimi pei o lau ua malaga i ona fono faale-Malo, ia faava o Malo, ia o lea ua toe tolo ai le faaiuga o lenei masina, ia tatou taupuleola, ia maua lava se feiloaiga ma le National Party, ia ma le Afioga i le Palemia, ia ona ave foi lea o le tatou mau ma tatou maopoopo ina ia mautu atili ai le tatou mau e tusa ai ma le tatou sitiseni. Faafetai mo le faamaninoina o nai vaega ia i lenei foi taeao fou. O le Faalapotopotoga e faatauaina le aoaoina o le tatou gagana Samoa i Aotearoa nei, o le Fagasa. Ou te iloa lea e i ai le latou polokalame o lea foi la valaaulia faapitoa i lau Afioga Femata, o le a le taua o lea faamoemoe, faamolemole? Ia, faafetai lava Tavai. O le aso o le fono tele, o le fono tele a le fono faaletausaga a le Faalapotopotoga o Faiaoga Samoa i Niu Sila nei. Ia, o lea e faia i le aso ma le aso a taeao o se mafutaga e faamaopoopo atili ai le tiute ma faiva faafaiaoga a nai o tatou tagata o lo o tautua i lo latou valaauina faafaiaoga. Ia, o fonotaga nei e taitausaga lava ma fai, ia, ina ia atili faamautu, ia atonu foi e silasila i tofi ma tulaga faapena, le faamaopoopoina. Pei ona e silafia Tavai, pei ona ou taua i lau lauga talu ai i le vaiaso o le Gagana Samoa. Ia la ua faalauiloa mai le tusi o taiala e faasinomaga o le gagana Samoa. La ua maea le galuega a le Komisi a le Gagana Samoa sa feagai ma lea galuega tele, ia la la ua maea le tapena le tusi taiala ia mo le tatou gagana Samoa e taialaina ai ia le dictionary po o upu e faaaoga i le tatou gagana Samoa. Ia o le taua la lea o le fonotaga i le aso, ia o le faamaopoopoina lava ma toe timata ia ma timai foi i galuega faafaiaoga ia aua lava le feagai mo le latou valaauina i le o se agaga fiafia foi. Faafetai ai foi i le faalapotopotoga ia ona o le faamaopoopo pea ina ia matimati ai lo latou galuega e le gata i le tiute faafaiaoga ia aemaise lava le aoaoina o le tatou gagana Samoa pei ona faamaea atu nei ona faamanatu. Ia o le tatalo ia faamanuia le Atua i le faamoemoe i le aso ma le aso a taeao i le fonotaga tele ia aemaise foi polokalame o lo o ua uma ona faataatia ia i ai le agalelei o le Atua. Tavai. Malo faafetai tele. Sa see mai le tele o auaunaga foi o lo o tautua ai lau Afioga i le Konesula ma le tatou Ofisa i Magele. O lea manaia o le faamanatu lea na i le vaiaso na tea atu nei, e le na o tusi folau, ae o la foi e mafai ona i ai ia pepa fanau ma isi vaega. Ia, e eseese o matau o ia auaunaga lau Afioga Afemata mo le faafofoga mai a Samoa. Ia faafetai lava Tavai. O tele ia o fuafuaga a aiga i tatou atunuu i nei i Samoa e manaomia ai pepa fanau, pepa faaipoipo, o pepa maliu, ia ma tulaga faapena, ia o lo o maua lava le avanoa e agai atu ai. Ae e fai la si umi ona fai le process, ona e ui lava i ala o mea, e ui atu i le Foreign Affairs, oo i le Ofisa o le Palemia, ia ona ui foi lea le faapena foi le toe faaooina mai o le pepa i inei i tatou ofisa. Ae o lau lava fautuaga, afai ua manao vave lau pepa fanau ma pepa ia e manaomia, vili i se tagata o le tou aiga i Samoa. E ifo ia e fai ona lafo mai lea e vave pe tasi lava vaiaso pe lua vaiaso. Leaga e fai si umi o le o le faagasologa o le o le faiga o le o pepa ia. E oo lava i le 2, 3 masina o faatali. Ia, ae pe aemaise lava pe a manaomia vave apply-ina o sitiseni o tulaga faapena. Ia faapena foi la pepa maliu ma tulaga faapena i nisi ua amia e le Atua i Niu Sila nei, ia e i ai foi lava le process mo le avea o lona tino maliu i Samoa e ui atu i le tatou ofisa ma tulaga faapena Tavai. Ia ae i ai foi isi faafitauli, e i ai lava faafitauli foi ia pei o pei o ni o ni tamaiti ua ave i Samoa, ia ua avatu le toe aumaia e matua, ia a o lea e i ai ni ni auala faaletulafono i inei i Niu Sila. Ia e i ai lava mataupu faapea aemaise lava le faatulafono, ia e mafai ona fesoasoani i ai le tatou ofisa i e faamautu ai aemaise ae te le i malaga i Samoa. E mafai ona fesoasoani atu ai le ofisa e faamautu auala ina ia uia ai faaletulafono ni faafitauli e tulai mai. Ia aemaise foi lava le mea lea Tavai o le tagata foi e fia malaga i Samoa, ae ua aafia lo latou soifua i ni soligatulafono i inei i Niu Sila, e tatau la ona avatu le faatagana e le tatou ofisa ma Samoa e mafai ai ona asiasi i aiga i Samoa. O lona uiga, e fai la si umi o le e oo mai i le ofisa, ave le talosaga a le ofisa i Samoa ina ia faataga ai le toe malaga atu e asiasi i aiga i Samoa. Po o a lava ni mataupu taua e tatau ai ona o i Samoa, or po o la foi e o e tafafao, e mafai lava ona uia auala faatulafono e mafai ai ona faataga le malaga atu i Samoa. A ia e le faapea e te alu taeao ae alu atu e taumafai e fai se auala lea, e tatau ona tuu atu le vaiaso e fai ai faagasologa masani, ia ua lava le faatanaga faaletulafono e malaga ai si o tatou. E le na o Samoa foi, faapena foi i Niu Sila, palalagi, po o ai lava e fia asiasi a sa aafia i ni soligatulafono, e i ai lava le auala e aumai ai le talosaga lea o le tatou ofisa i Samoa mo le faatanaga. Ia pei o nai auaunaga ia a Tavai e fesoasoani ai i si o tatou atunuu. Malo faafetai tele, ia, o le a taualuga le ta polokalame pei ona masani ai, o le aoaoga ai o le Tusi Paia e tupu le faatuatua i le taulogologo, e ogatasi ma le upu a le atunuu e logo lava le tuli o le tātā. Ia o le ta lea galuega o lo o fai nei, se i alofa ane i oloa mai mai Samoa o lo o faatau nei i Niu Sila ma nisi vaega o le kelope. O le tatou faatauina, o fesoasoani tele lava lena i le tamaoaiga o Samoa. Fuamata. Ia, Tavai, e le mafai lava ona tuua le ta taulogologo pea ma tātā logo faamasefau i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. E manaomia lava la outou fesoasoani, ia aemaise foi ia le fua o faaeleeleaga o lo o aumaia i Samoa i nai aufaifaatoaga. Ia o lou sao lava lea i nai aiga, o le aufaifaatoaga ma si o tatou Malo, ina ia silasila ane i ai i tatou talo o a lava oloa o lo o aumaia mai Samoa, ia ave i ai lau faamuamua mo le mo le faatauina. Ia e momoli atu ai foi le faafetai. Ia e i ai foi taimi e fiu e kali se kalo mai Samoa, ia aemaise toalo la i Samoa tuai mai ana container i si o aso. Ia ae lava pea le papale, ia o lo o tau fai lava le tatou Malo ma le tatou Ofisa o Faatoaga ina ia faateleina le oloa e aumai aemaise lava le fofoga taumafa i tulaga tau talo. Ia, ona faaiu atu ai lea o se tala Tavai i le o lo o sau nei le asiasiga a le tatou Ofisa o lo o feagai ma le vaaiga o tatou tagata galulue faavaitaimi. O le susuga ia Laufiso ia e faamautu i lalo i le motu i Saute. Ia, ae o lea la ua faagasolo mai lana asiasiga, ia e asia ai foi le ia le mamalu mo le tatou atunuu o lo o malaga mai i galuega faavaitaimi. Masalo o lea ua i i nei i le North Island, ia i le le itu lea lea o tele ai le tatou alo ma fanau o lo o galulue ai. Ia, e se galuega e taua tele, e toe faamanatu i alo ma fanau ia tautuana lo latou valaauina, aemaise lava le tapuaiga a nai matua, o aiga, o taitoalua ma fanau i Samoa. Ia tepa taulai ai le latou manulauti na ala ai na malaga mai, ia o le sue manuia aua nai o tatou aiga i Samoa. Ia e tatalo atu ai pea, tautuana lo outou nonofo ai i le va feagai ma fale faigaluega ma le aufaifaatoaga i Niu Sila nei, ia aemaise lava ia a feoai i taavale ia ave ma le faautauta, ia aua ne i galo o lo o faamuli mai nai aiga ma tapuaia mai o latou faiva, ia aemaise foi le taulelei o si o tatou atunuu, ia maua ai pea avanoa mo alo ma fanau o si o tatou atunuu e malaga mai i galuega faavaitaimi. Ia, pei o se tala lea Tavai, e momoli atu ai tele le faafetai tele ona o avanoa o lo o maua pea e le tatou ofisa, ia e logologo puialii ai foi mea ma faamanatu i si o tatou atunuu ia tiute ma faiva o lo o tauaveina e le tatou konesula ma le tatou ofisa. Ia, manuia tele lenei aso Tavai, aemaise le tapuaiga o si o tatou atunuu i feagai ma tofi ma tiute ma galuega i lenei aso. Lau Afioga Afemata Palusalua Faapoa le Malu, Konesula o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, faamalo foi faafetai tele lava mo le taimi lenei taeao, manuia foi faiva o le a feagai ai o gatonu o lenei vaiaso. Faasolifua ia Tavai, tatou feiloai foi i lea vaiaso pe a i pule alofa ma le agalelei o le Atua. Faasoifua ia.